Osajidaba tuwasidani zimene wankula Bon Kalindo lero lino pa 19 June 2025. Takrani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. Better late than never. The DC. Pamene ena kadera nkhawa nkumaganiza kuti lero DC kulibe. Ineyo ndabwera kuzayimirira inu wa Malawi. Ndipo ndimadziwa kunena kuti popanda inu the DC yonse kulibe. Tili ndi anthu ambiri wochuluka amene amadikirira the DC each and every morning. Ndipo ichi ndimachita kuchimva mu mtimamo kuti ngati sinditulusa DC anthu ambiri amadera nkhawa. Ndiyambe ndikuthokoza anthu nonse ochokera mayiko akunja komanso Malawi momuno amene mwakwanisa kutumiza mameseji, amene mwakwanisa kuimba mafoni, kundiyamikira za audio imene ninatulusa dzulo yobweresa umozi pakati pa zipani zosusa makamaka pakati pa UDF komanso DPP amene akhala kukhazulana masiku amenewa kumadabwa kuti nonse ndinu a opposition nanga mukutukwanira nanji nonse common goal yanu ndi imodzi kufunisisa kuona kuti boma likuyenda bwino ziko likuyenda bwino ndipo Amalawi akumva kukoma. Kodi inu mukamamenyana ndiye kuti zizakhala bwanji chifukwa amene munayenera kumamenyana naye ndi uyo wa MCP iyo osakhala inu a DPP komanso a UDF. Komanso tikayang'ana history anthu inu ndi amozi. Choncho ndiyamike kwambiri anthu onse amene mwatumiza message, amene mwaimba mafoni kuyamikira. Izi ndi zimene zimafunika. Ife sitimafuna ndalama, Antanyi wasafuna ndalama, Wabakiri Muluzi safuna ndalama, koma ndalama zimene mungatipase ife ndi chilimbikiso chimene mmatipasa. Inde sipanalephere awiri atatu onyoza ndi mmene zimakhalira. Pali anthu ena anangobadwa kuti samatha kuchimvesa chinthu. Ena amayimba mafoni kumanena kuti bwanji inu simunamutukwane atupere ndi amene anayambisa zonse. Inuyo Akalindo mwaonesa kukondera. Ndiye kuti inuyo mukukondera UDF pamene paja mukanamutukwana atupere chifukwa cha sisaza endi chimenecho. Ndiye timawauza kuti leadership si imeneyo. Leadership siuyenera kubwezera moto kwa moto koma kubweresa mtendere kuti anthu aziyenda limodzi. Inuyo ndiye kuti mukukondera chani? Mukukondera ujeni DPP. Chifukwa DPP mukana akalipira kwambiri chifukwa iwaja amazuza UDF. Iwaja safuna kuti DPP azawu aziyenda nawo limodzi. Ndipo DPP ndi anthu okula mitima ndiye inuyo mukana azuzula. Ndikumafunsanso kuti koma mu audio muja mwaimvesera bwinobwino. Audio ija yakhala balanced tazuzulwa zipani zonse zosusa komanso makamaka amene amakanga nawo. Chifukwa sizinakhale bwino kuti atupere ankanene kuti Peter Mutharika wakula. Komanso iwonso a DPP ndikukabwezera iyayi. Sibwino munthu akulu kumapanga zimenezo. Mukanadziwa kunena kuti masupporters yanu amamva kukoma. Inu akulu sibwezi mano mukupanga zimenezo. Kuwaona mene amaimbira masupporters ya UDF, kuimba mafoni masupporters ya DPP. Zikuoneka kuti zimene anthu amafuna si zimene inu asogolere mmazipanga. Anthu amafuna anthu mukugwirira ntchito limodzi, kukhala pansi limodzi. Koma ngati mmodzi mwa inu ati aphonye ndikupita kuchipani china ndikumaka supporter khandi MCP, muziwe kuti imeneyo ndi recipe for disaster. Ndakuuzani. Ndidanena poti ine mbuyomo koma mwina anthu simasatira maaudio kunena kuti zipani zina zimungoziona koma masankho akamayandikira muzaona makalazi awo. Tikukhulupirira kuti sinu a UDF, tikukhulupiriranso kuti sinu a DPP, tikukhulupiriranso kuti sinu a UTM, a Ford ndi zipani zina kapena PP. Muyenda ndi anthu musatira zofuna za Malawi. Nkhani za zikulu lero tiyamba ni nkhani ya kuchirazulu TTC. Kumene koma students akuthano sopano miyezi sakulowa mkalasi.
chifukwa cha ndalama zimene akuboma sakuwapasa ma allowance yawo. Kuli njala ya zaoneni, ndipo sitikudziwa kuti kodi akamafika Julai zikhala bwanji anthu sakupasidwa ma allowance yawo. Kubamadabwa kuti kodi masa zinthu zizi munazichita budget. Why is it the Ministry of Education is not taking heed of their concerns? Ana kuchira Zulu TTC akukhala osadya. Pasukulupo pali njala yopya, akulephera kulowa mkalasi chifukwa cha ma allowance yawo. Koma akanakhala kuti mwina akupanga zimene zizi ndi aboma andale akupaliamenti, ndiye kuti mwina ma allowance amenewa atatuluka kale. Ziko lomvesa chisoni china chilichonse ndichosokonekera. Lero anthu afika kumayima mizere itali kuti azigula shuga pakana kufika pomenyana. Andiso shuga yonso akuyendera makatero kutenga traki kuchokera nayo kudwangwa kufika nayo mulilongwe kumana mangati kupita kwa munthu ina, koma shuga ali wa madiru akumusamusa kuchokera mu traki kupita mmalole kuti azimuchita transport kupita nayo maiko akunja. Chikalieni sugar is the most wanted commodity, expensive commodity, imene akulu okalambaso amamudalira. Ngakhale ana kuti aje phala amadalira sugar, koma lero sugar yakukanga akupangidwa ziko lina mwina ku Japani. Chikalieni ndi sugar yo akupangidwa kuno ku Malawi konkuno. Ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Andi sindikudziwa kuti kwa inu amene mmanena kuti boma ndilo mweri the next 5 years kuzakhala zotani. Kodi anthu samaza adya njwera, anthu samaza afa ali panzere. And even now padakale pano pa chimanga nthawi yokolola koma chafika kale 50 chakuti 1000, 60 chakuti 1000. Kodi imene yatakwanire December zizakhala bwanji? Tinayenera kumaganizira zimene zizi, koma anthu timangoyang'ana zakudya za lero 50,000 imene mukupasidwa ku Chikoko Bay yovutikiranso kumazunzidwa kumamenyedwa kumene koko. Ulamuliro wokuti simunambe mwauonapo, olo makolo watu sanambe azionapo. Ulamuliro olephera, musogoleri olephera amene akungoganizira za ndewu basi, kuganizira za ziwembu, kunena kuti amene atazalese kuti masankho waife tawina, amene atazalese amene tizamuphe basi. Ndi zimene akupanga natu kubomako. Otere kuti tikuyenera tisamale kampeni imene ikuoneka ngati ndi kampeni isakuonekaso ngati kampeni izakhala nthawi nyengo yovuta kwambiri. Chifukwa kaleri jadu ikati kamafika nthawi zino tinkaziwa kuti zisankho ziliko. Koma pano kuli kumakhanga diso zisankho zokulibeko. Koma ati anthu akupita ku September kukhala gule wankulu kuno ku Malawi, gule okuti anthu sanamuonepo, ndale zokuti sizinaonekepo. Ndipo masankhawa tinasankhanazo afiti. Lero ndizi Malawi muno zinthu zaonongekeratu chifukwa cha ulamuliro umenewu wa Lazarus Chakwera. Ndipo chilungamo chake nchonena kuti anthu awa alephera big time. Koma chifukwa cha ugogodi mtima ofuna kuti azilamulirabe akukakamirabe pa mipando zosatira zake Amalawi yakuzunzika. Nkhani yachiwiri ndi ya ku Ministry of Health. Lero tikufuna tiyang'ane moyo wa mortuary attendant komanso data clerk. Anthu amene ndi anthu ausalidwa kwambiri. Even olonkhani za ma promotion, olokuapa sama allowance, olokupita nawo ku workshop, anthu amene amavutika ku chipatala ndi ajama chedwa ma data clerk komanso ma mortuary attendant. Anthu amene wasamaganiziridwa. Even promotion yomweyi adakalipompobe pakana mwina over 20 years. And yet anthu amene ajama kumana ndizo opsha. Mwachisanzo timutenge ujama chedwa data clerk amene amachita collect data, amene uja ndi nkhope ya chipatala kuti ziko lidziwe kunena kuti chipatala chakuti kukufunika mankhwala amalungo, kukufunikira ma ARV, kukufunikira nthenda yakuti itesedwe, amene amachita collect data imeneyo ndi data clerk. Koma muona kunena kuti munthu amene uja sachitidwa considered, anthu amene ajawa amatengedwa ngati anthu osafunikira,
koma it is the face of the hospital and the country, even for the donors, kuti adziwe kuti dziko la Malawi kukufunikira madragi, kukufunikira chithandizo, ndalama mwakuti amene amapangisa zimenezozo ndi madata clerk. Koma look at them, the way they are suffering. Grade emwe yomweyo adakali pompo pakana lero saganiziridwayi ndi anthu omvesa chisoni kwambiri. And so Cairo, even the Ministry of Health does not consider kuwapasa anthu amene ajawo ndalama zomagulira mabando, amatenga ndalama zawo ndikumagwirisira ntchito, yeti salary yawo ndiyochepa. Munayenera kuti inu a minister akhumbize komanso nonse aku Ministry of Health mukhale pansi muone kodi umoyo wa data clerk ndi wotani. Anthu amene wawa akuvutika, mwinaso kumaona ma HSA ndi kumanjoya kuposa so ma data clerk. Anthu amene wajawo ndi anthu ofunikira, without them ziko silingaende. Kodi dera lakuti kukufunika ma mosquito net, anthu amene angatolere data ndi iwo. Ziko la Malawi likufunika ndalama zakuti kapena nkhani ya TB, TB kufunika mwakuti komanso zoyezanazi. Kodi kumene kujako anthu alandira ma ARV angati, kodi kumene koko kuli anthu odwala angati. Zonsezo kuti ziziwike so kuti even mankhwala akubedwa muzipatala amapangisa zimezi ndi ma data clerk. Koma anthu amene wawandi anthu ozunzika kopsa. Zipatala zonse muno Malawi ngati kuli anthu amene saganiziridwa ndi ma data clerk, no promotion, no salary increment, adakali pompo be pakana lero. Anthu ena so amene akuzunzika kwambiri muno Malawi ndi awa amachedwa akumochale, anthu amene ajama kumana ni mikungirima yopsa. Tayi zina umapeza anthu okhwima ochokera mulilongwemu, anthu okhwima ochokera mu Mulanjemu, anthu okhwima atsholo nsanje amakhoza kuzuka kumochale uja pakati pa usiku. Koma anthu amene ajama limbana nawo, koma mwaona kuti ikafika nkhani imene iyi amangofunika pa maliro pompaja. Nthawi imene akukonza maliro aja akukonza abale athu amene atisiya, koma osawaganizira, osawapasa ma allowance, osawapasa salary increment, even promotion imene kuti munthu azimva kuzizira bwino. Ndi anthu osalidwa kwambiri, anthu akumochale. That is why zipatala zathu masiku ano sizikupereka health service yofunikira kwambiri, yoyenerera kwa Malawi. Alese akungopanga mwaganyavu. Tikayang'ana madokotala akuluwo amene amazitenga ngati ndi akuluakulu ogwira ntchito, kuti akagwire ntchito akachite perform, amatenga information kuchokera kwa amene wawa ma data clerk wa, kuti akaoneka akachite shine ma hotelomu. Presentation amamuuza iye uja achite present condition ya nkhani ya malungo, nkhani ya HIV, nkhani za diarrhea, kubadwa kwa ana, achite present zonse zija abwana azitenge apite nazo kulilengwe akachite present, iwo azooneka ngati ndi dolo. Yeti dolo ndi uyu data clerk amene mukumunyozayi. Chipatala kuti chikhale chipatala chabwino, anthu azinena kuti mochale kuyenda bwino, imafunikira mochale attendant wabwino amene akuziwa ntchito yake. Koma anthu amene wawa samaganiziridwa. Utenga osiriza ukupita kuzipani zonse komanso a Malawi kunena kuti munthu ina okuba, aliyense okuba amayiwalira chinthu chimozi, amasiya clue. That is why a polisi akabwera amafufuza amapeza kuti okuba uyu ndi wakuti. Ameki pogwirisa ntchito mathematics anayiwalira kunena kuti pamene tikufuna kubera zisankho ndi mathematics ADM machine kuliso constituency tale center. Nimafuna ndikupempheni kunena kuti a Malawi mwayi wathu ndi umenewu. Tiyeni tiyiwalire za machine awakupanga nawo matamawa, pakungofunika kunena kuti tikamachite mani constituency tale center. Pamene pajapo pakuyenera kukavota ndikukhala pompo kumadikirira voti yanu, kuyichita gadi voti yanu. Ankapanga matama osewa kuyiwalira kunena kuti even malamulo muliso tale center ya ku constituency pakufunikira kuti inu zipani mukakhazikise ndi kuyika ma monitors amphamvu. Chifukwa tu paliso zipani zinazi za mphwayi
anditaona nthawi iyi ya registration madera ambiri munalibemo ma monitors andi ma monitors wo kukhalamo komanso osapasa ma allowance osapasa zakudya pakuyenekera kuti inu zipani zonse zosusa tikunena ati inu amene mukukhala pamozi osakhala amene ati apita azikadya ndi oyipawo inu azosusa muonesese kuti even ku Central Region mwaika ma monitors amphamvu ma monitors amene mukawalipire ma allowance ma monitors amene mukawapase zakudya chifukwa ngati simusamala mukapezeka kuti monitor wanu wadya ndi awo akakadya ndi awo azikagona nthawi iyo akamubera akaberapo pamene popo zisankho iyi ndi nkhani yonena kuti mukhale nayo serious zipani zonse munayenera mukhale ndi emergency meeting kunena kuti kodi ma monitors tiachita share bwanji a UTM APP AUDF ADPP kodi ma monitors muachita share bwanji ndicho linga kuti anthu akavote ndikukavota ndikuichita protective vote yanu ndikukhala popo ndikuonesesa kuti ma results atuluka ndikukhoma pakhoma ndikupema akamapita nawo kutale center kujako zonse zili tayale ankaona ngati achenjera ndipo machini amene wawo amene ine ndikuonera azapanga ngozi and wina ngati Sabala pa 2016 amene pa 2025 pa 16 September sakafikako kuchitika zinthu mamirako woopsa pamene inu mukukonza kuti muzikapha anthu amene atazasusane nanu muzakatulusa fake announcement yokuti iniyo mwawina pamene inu mukukonza ziwembe zimenezo mulunguso komanso mizimu ya chikangawa ikukonza so zina zimene muzaone nazo mbonaona zake bingo muzaone nazo mazangazime ndakuuzani munyozere Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.